Hai guys, gue sekarang mau unboxing emas UBS 1 gram. Emas ini gue beli dari online shop Tokopedia dari gudang emas. Check this out. Ini emas kedua gue. Yang pertama gue punya emas antam 5 gram dari Pegadaian, tapi sekarang lagi disekolahkan. Jadi kita sekarang unboxing yang 1 gram emas UBS 24 karat. Nah, tebal. Bungkusnya ada 3 lapis ya, 1 2 3. Wow, ada ini apaan ya? Emas UBS 1 gram. Wah, banyak banget bungkusannya. Ini guys, emas UBS 1 gram. Bentuknya kecil banget, tipis. Ini sertifikatnya. Dimensinya 9 mili x 15 mili, ketebalan 0,41 mili. Ini ada hologramnya. Sebenarnya mau gue buka, mau gue keluarkan, tapi nanti aja di video berikutnya. Oke guys, thank you so much.